Iya, para Kubagiono, Moliate Asia. Masay godang donanay lupa satu ho ilu nang las ni rohan hola lalu do naung botosa dan parsoana basa basa itu nani lehon natua alai saolari nama si hondoa abo romo abo satok impedi di pikir asa upasan nadirogan abo satok impedi di pikir asa sopusion asa sopusion jala abus mailuki satu ho ilu nang las ni rohan hola laudo daun botosa daku parsoana basa basa itu mani lehon natua alai saolari si hondoa abo romango abo satok impedi di pikir asa upasan asa sopusi holu asa sopusi holu jala abus mailuki asa sopusi holu asa sopusi holu jala abus mailuki. Ya, luar biasa ciptaan karya Seni Seputar-putar ya. Hey,
berarti spesial Mas Henry Gultom.